Solangdo Karbi arat aphan pini kepachiniji ining hang ithe theni. Lasi aphrangsi abangke lalo je kedamtang 15 February arni Phelangpi along alam ke puthak ke pini tarik 20 kechingvai ke penang an arat atum abangke ning samlo sitame ning ibi do ta dolang. Laso puthak, laso apotsi neli ningje damji lalo. Laso PGR, VGR longle alam puthak ke, mane aphrang pen le klemdet te, laso alam pini la-an thekthedetji pulo, itum Karbi Anglong along la-an erset rongset, sisong jokdotji pulo. Sitame non abangke choklo. Karbi Anglong arat aphan ta, je Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum aning pangsamthek pote chorolo. Sitame neli puji abangke lalo, non kedamtang kasisong along neli the theni ningjeji ning hang dolang. Pini ladak ke party don sitame sisong rap pen na pusi kechipulo. Sitame neli isi kethekdam long abangke dak Congress atum abang, high command atum abang nangchitodundedet asonsi neli thekdam long. Pini kedamtang Congress asongja atum Joyram Engleng punon, Sum Ronghang punon, Jogot Sing Ingti punon, Roton Ingti pu atum sitame lamthe ithe bak rat angno ningjedun te mesenji pusi neli mathadam. Sitame Congress atum ningjedundedet. Neli party alam kejongdam alam kali. Sitame ilitum Karbi akhei hiyan along kechitodun angthek chepidun te mesenji pusi neli ningjedam. Lake badu a-Karbi sitame je lam nangchodin nangne je neli party alen kevan pu abangke la nangmathari. Sitame kesung along kecherap abangke ilitum kenangsot. Badu party le pho, badu social organization le pho, sitame lake ilitum Karbi atumsi kesunglo pule mathanoi. Kedamtang laso ghotona sitame KSA pu alam avelo, je ASDC Youth Forum pu alam avelo, KNCA pu alam avelo, lake Karbi akhei si reng keso do pule mathadam nangkokpo. Lapen thik ason thaksi Bokajan along tax atum areng keso dam ta lake, haladak tax atum le areng keso kalilo. Team Karbi Anglong atumsi areng keso pule mathadam ta ingnonelo. Athema Team Karbi Anglong aphan langplot si lason bang keche kebi atum kechok kethenglo apot. Lasi neli jasemet kechiningri abangke lalo, non la voter list sitame prapjin pen kethanji aphan el chingvaidet si keme. Mo mo puke lake chelongplang apot pen lake damong helong, damong helong pu mo ke pajoi theklongledetpo. Thimthim nei nei jo ta mo pajoi ke helong na ji, chetheklongledetji. Lasi la voter list ingthan nangpo, lapen keche kebi atum aphan jate yen PGR, VGR along ketharle chole Karbi Anglong kesung kejok kali la. Lake belek belek adim, kaprek kaprek adim sitame tharle nanglo. Lapen keche kebi aso atum aphan voreng kipi sitame ilitum bon nanglo. Lapen patta, longle patta kipi, lapen ke la trading license, lahai sitame ilitum kelangdun kenangsot. Lasi non pen aparai abangke Karbi an ta non abang chelang nangkokpo. Penang an Karbi atum do. Alongle abangke arleng amen po. Sitame hala bang keche kebi atumsi tangka maha pidunji. Alongle adam sitame halatumsi pidunji. Halatum keche kebi atumsi patta papakuri toipo. Chikrong lok ke arleng atum. Sitame gotei ke finance an ke tangka maha pen danglok kiri karlan an ke keche kebi atum. Lason sitame hingno. Neli matha dai mage. Pen non pen aparai abangke la arleng hiyan sitame je keche kebi aso aphan jo pen tangka en pen la patta kekuri tap pote la abangke ilitum social organization sitame ba KSA pen sitame ba party pen sitame lason atum aphan lang nangne. Lasi non dolang, hadak non keklang si, mane VGR, PGR, VGR along chot. Dopik, Karbi Anglong along lo, ahoi adui along longle, keche kebi atum aphan kepek dopik. Lasi mo apor lote klanglappo. Lasi lahai sitame neli kipu jongdun kangtung do. Lasi Karbi atum pholok ahut si chini chot pu abang kalidet nang. Phophedet pen sitame ilitum kematha chilar thek nangpo, aphong aphong chipatherak ver nangne. Lasi kedamtang Rengangjang pen ta kesong ahut ta lo. Pen non ta do comment lo, penang ketok do. Je Karbi atum kesong le pilo. Rengangjang pen bang neket kesong sitame thang chunche. Lason nangkangnek dun choi atum do. Pen latum nangplung thekthe. Inut banghini aphan lake pathi ta latum ke phere lapji pu lason ke ta message along ketok atum do. Lasi ilitum abang ke non abang ke kephereji angdeng ta avelo, anghoi ahoi dui par-elo ilitum kephere nangji an ke phere laplo. Ako kesong nangji an ta sesong laplo. Lasi non kesong padulo pusi ilitum abang ke non abang ke ahokpet pen sesong nangji. Lake laso party so party pu alam. Sitame keklem kemesen alongsi badu sitame cherap chetudun nangji. Lasi non KSA atum ta chorolo, alangtum isivet KSA dopo pu. Sitame laso ateng kedo thipji aphansi neli ahin pen ta choningrilo. Lapen party don sitame ilitum la lasi a party alam pu ilitum chejong dam nangnelo. Non kedamtang an abang ke belek a constituency atum along neli jong damde sitame along pen along dak Duar Bagori along dolang party akam pathero, party lever pathero, labangsi neli abang ning duk damchet. Lasi sitame nelitum sitame Duar Bagori pen an ke penang an nelitum sesong dunlo. Lasi kevang jilang an sitame nelitum anso si sesongji. Lasi Pawan Kumar Rai aphan sitame ilitum ahokpet abang ke than un arpu pen sitame. Kopi pulo pute ladak ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area putu lang election nangpathudunji ta ave. Lasi dak un-e pu kaningje abang ke lake chokchepiklo. Hingno la ta, lake kopi un-e te pu. Rahul Gandhi aphan ke MP aphan ke hadak kharis un tangdetlo, kethan un tangdetlo, pave un tangdetlo. Ante kopi apotsi dak Sixth Schedule along le un-edetpo. La sitame ilitum klemji pute Sixth Schedule area ke chok. Lapen ke arleng hiya non ke neli isi abang ke akoi ning duk thu abang ke lalo. Keklem kedam KSA atum ke khei amor arbung pulo. Sitame kepajut abang ke Karbi Anglong CM pen KSA atum lam chephuchet sitame labang ke asap Karbi akhei aphan chelangno daklo. KSA ke me pe khei amor arbung pulo. Khei amor arbung pensi ako lason Team Karbi Anglong atum angbongsi lam chepado thu pu abang ke lake kedamtang dotanglo dotanglo sitame non kevang jilang an abang ke nanglitum laso aning si kechibi ke chibi nangnelo pusi nelitum APHLC ahin pen nangchiningri dunlo. Athema KSA sitame ba Team Karbi Anglong atum sitame kechokche do ta doji sitame un-an pen chepakeng pon nai. Non ke atumi theklong ateng pute lason abang ke chelangno dak. Mane Karbi akhei atum sitame amekri budeji. Lason pute komat aphan do ning thepo. KSA atum ke kesesong khei amor arbung pulo. Hapu Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum sitame Karbi Anglong arat aphan keja pon atum lo pulo. Sitame latum angbong jongsi lam chikhile chitorko sai pute lake langdunno. Lasi lason kechibek tap pu alam abang ke chibek nangnelo. Ilitum keklemji akam lahai pini lahai akam ke chejong damlo pute ha nangkecheng ahut pensi lahai akam klemdet nangji pulo. Sixth Schedule abang ke Karbi Anglong along ke power pura implement det nangji pulo. Sitame power sitame itum implement medetlo. Lasi lahai alam abang ke ilitum non aphong jongsi un-elo pute ke-un ta un-elo pen lake keche kebi atum akeng pak dodun khangjang me munak lo. Lasi non last fight lo. Lasi cricket epathu ason sot si mane last ball, last wicket, last run lo non abang ke. La jongsi ilitum ke-un-elo pute ke-un-elo. Laso apotsi neli badu a-Karbi aphan sitame party keklem kedam along an ke ilitum theklong japlo, chechak japlo, chesung chetong japlo. Laso apotsi kedamtang ko-an lone laso a-voter list ingthan nangji pusitame High Court pen hai-et pusitame klemkledet abang ke labang Karbi akhei atum abang bak do-an a-Karbi sitame labang kengkam si nangchor nanglang, laso step abang ke-en paprapjin nangji. Voter list kangthan abang. Lasi laso voter list kangthan ta Sixth Schedule aron ateng pen nangji, paragraph 2 subparagraph 7 ateng pensi klempon nangji, pen hala paragraph 20 ateng pensi tribal area pu ateng pensi lata ingthanpon nangji. Lasi lahai jongsi klemponpe pute Ilitum Sixth Schedule aron ateng pen kali pute ilitum kam rori. Lasi kedamtang Congress atum ningjelo, Sixth Schedule ke bi-ong. Lasi autonomous state ke nangpo pu. Sitame non hala voter list kangthanji pusitame, ba bang aphan evictionji pusitame, ili kechihum nangthu nang, ili power kechana nang ke kopilo pute ha Sixth Schedule pen si ilitum chingthum nangkok. Lasi Sixth Schedule jongsi kepavelo lo pute hala 244A ta kavelo. Sitame rat atum chinidamdedet. Lasi 244 ta nangji pute lake Sixth Schedule alongsi dolo. Labang ke bhag un-elo. Lasi ilitum ke non nelitum keklembom kedambom APHLC pen sai kedengpo. An sitame rong aso atum aphrang phrang nangmanghudunde. Nelitum aphan nangnek choidun rong. Lasi non rong aso atum ta chinilo. Phoset lote chechini pu. Lasi monit atum abang ke, kepho ahut si chechini chot nangji pu abang kali. Pho phedet ahut ta chini nangji. Lasi non neli jasemet kejong dam abang ke lahai ane kepathe sitame neli jong dam thudeji. Hala keja aphrang Congress leader keja ahut atum ta chokche. Pini PGR VGR phelangpi along chot pu kali. Havar kehat along sitame dak keche ke BSO papleng thu komat atum part lo a-vote bank lo lake. Kedamtang Khorsing Ingti alangli joine lo dak. Bengali plengset ta. Lasi ladak abang sitame ilitum abang ke matha dam nang le. Lasi latum ke non kedamtang ta nangchepudun haihedet. Lahai na alam nangchepudun, nangningjedun haihedet ke lalo. Bang aphan chepu te chonghu apot pu salam the pu do. Lasi lahai alam nelitum party alam pu kali, sitame Karbi akhei atum munthi nangji. Lahai abang ke emethang hiyan chi-un chot abang ke chokche. Lasi neli ningje dam avelo, lasi kevangji lang an ilitum apor si nangthanpo. Eviction jine eviction sene, lapen voter list ingthan jine ingthan thene. Jongsi ingthandet, jongsi eviction det pute mesenlo. Jongsi lahai klemkle rat aphan kechak tap chot pute Karbi arat atum kengkam sita phit chiruiri. Lapen ke tangka mahalang nangne, tangka li kethe li, khei si kethe, tangka li kethe li, longri longpat si kethe, tangka li kethe li, emethang aya adhorom si kethe. Lasi neli lam ningje dam avelo, lasi kevangji lang an sitame badu le chokche sitame la khei ke kachingrum along kachingrumdun thekthe, lapen ke la emethang alongri longpat aphan kachijor, lahai a-Karbi atum non pangthek nangji. Lasi neli lam ningje si party alam, one way party alam pu kalilo, non ke hala hala keklem chokche pu sitame non chiyong damde pin pen laso akam keklem pachunji aphan non langdam nangpo, lapen mesen amonit aphan si ilitum ke non kevangji along sitame MP election abang ke ilitum candidate chitoidun pensi halaso mesen a-candidate aphan si ilitum parliament along kachiphaidun thek amonit aphan si ilitum vai nangji. Party alam lele kali, le pale rok nangji ladak ke. Lasi kedamtang a-Congress party atum anta keja thekthe ajoine si pini lason a-problem vangbomlo. Lasi vangbom le. Jongsi ilitum leader chongvai thekthe pute. Neli lam ban ningje si ingtonkoklo, kardom.